Пӑрачкав тата Ҫӗмӗрле районӗсенче тыр-пул вырса пӗтермен-ха, ытти районсенче ку енӗпе ӗҫсем вӗҫленнӗ. Вӑтам тухӑҫ 22 центнер ҫурӑ, ку пӗлтӗрхинчен 2 центнер ытларах. Районсемпе илес пулсан кӑтарту пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Ҫанталӑкран ытла технологие пӑхӑнни, ҫӗре апатлантарни витӗм кӳрет. Улатӑрта тухӑҫ чи пӗчӗкки, 16 центнер ҫеҫ. Вӑрнарпа Елчӗкре вара 28-ра ҫитнӗ. Ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр ҫӗр кӑшт кушӑхсанах хуҫалӑхсем хире ҫӗрулми кӑларма тухаҫҫӗ. Хальлӗхе чылай лаптӑка тӗкӗнмен-ха. 32 000 тонна пуҫтарса илнӗ. Тухӑҫ кашни гектартан 200 центнер. Пӗлтӗрхинчен кӑшт сахалрах ку. Ҫакна утӑ-ҫурла уйӑхӗсенче ҫанталӑк ытла шӑрӑх тӑнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫӗрулми шӑпах ҫак тапхӑрта улма ҫавӑрать. Ытла пысӑк температурӑна вара килӗштермест-мӗн вӑл. Ҫавӑн пекех куккурус, хӑмла тата пахча ҫимӗҫ пӳлмесене кӗрет. Кӑҫал пӗлтӗрхи пекех 100 000 гектар кӗрхисене акса хӑварма палӑртнӑ. 78 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫӗмӗрле тата Муркаш районӗсенче малтан палӑртнинчен те кӑшт ирттернӗ.